ranke ober un toull brav eus e du, trempañ en amann ha an drebiñ. Met arabat e oa toullañ betek an amann. A-hend-all e teue tout an amann betek an den e-unan. Hag an aotrou person er barrez ma te memes hini hag an interamant bremañ hennezh a ouie mat a bet eur en em gaout e ti an dud. Hey, ya, da gaout un tamm yod evel-just. Ha pa oa en em gavet ar person e ti n'ouzon ket piv, pe met c'hwi 'welo piv bremaik, eh ben ar vamm-gozh a vo staolet oa lavaret dezhañ diouzhtu, oh, an aotrou person, deuit da azezañ em c'hichen, stlapit em zoull toull ar re all a zo lous. Ar vamm-gozh-se, me lavar deoc'h, n'eus ket bet graet e interamant c'hoazh peogwir eo chomet bev ha hemañ-se. O tont emañ. Aze emañ. Me zo lâret din komzañ un dra bennak ha dec'h me 'meus ket abitud da kaozeal brezhoneg. Me me poan distripañ da bennakat. Met gwir e oar mat ar brezhoneg tout, setu a vin sikouret ganec'h. Disul diwezhañ on bet e wel Titi Bihan 'ba ar bourk Plistin. Boñjour Titi, penaos 'ra kont ganit? Oh, n'emañ ket mat. Ya, n'eo ket a-walc'h kosaat, fallaat eo ar gwashañ kwa. Ha 'meus ket gallet ober kafe dit peogwir emañ ket ken a sikore. Oh, egal eo Tintin. Ha gant ar dour tomm zo mat ivez, gant ar, gant ar, gant ar rom. An dra zo mat evit ar rummoù. Hein? Oh ya, ya. Ya. Ha gwell a peus bremañ. A zo plantat ur pilier amañ bord an hent hag a zo skrivañ warnañ Stop! Setu ar fakteur n'eo ket kat da basiañ. Ha pa vez journal ebet, lizher ebet, sort ebet da lenn, an dra-se zo inouizañ. Ya. Ar re-se zo e chom e tu all an hent a-sur a lâront din. Nous, on voit tout sur Internet. Oh, oh, bonheur. Internet. Ha bremañ vez ket kozh ken Internet. Ah, ha me zo re kozh bremañ da zeskiñ traoù nevez war ar machin mosse quoi. Ya. Ya. Me 'meus gwelet hanter titi bihan treuji kêr Montroulez ingal. Petra oa no gavat ganit? Tere jestoù pet e benn an hent. Ah ya, goût ar c'houn. Peogwir emañ ankouaet ma bilhad komisionoù ar gêr war ar bufed. Hag ma defo da brenañ paste penn da Job. Hag ma defot stripoù. Hag ma defot salad an trizad dime. Ha du-se ivez Penaos ha kont gant Fridu? Oh, Fridu ha ket mat. Oh, no gava det tignous. Sell, me zo skuizh-marv gantañ. Peus ket goulennet an infirmierez da sikour? Gev! An infirmierez a deu bemdez. Hag ouzhpenn a chom pad an noz gantañ. Setu, me, me zo oblijet ivez da chom d'o heul quoi. Me Me 'm eus soñj pa oa prenet an oto gentañ du-mañ. An dra-mañ an dra-mañ zo gwir hañ, n'eo ket kozh-kozhoù eo hein. A oa prenet ur c'hamion bras da gas ar ticho war ar marc'had Montroulez. D'ar poent-se ar marc'had legumaj a oa plaset ar poulied. Gwizioù yaouank tout ha peurket gwell an dra-se kwa. Hag ar c'hamion peogwir oa ket nevez a rae trouz a vije lâret deus outañ an avion. Ha da vont da bourmen oa ket met an avion ivez tre pevar. Met me oa kontant hañ. An dra-se cheñchet deus ar veloioù. Ya. N'eo ket evel bremañ. N'o gavad divisil an dud. Pa vez an oto da brenañ a vez klevet. Oh, o za blij ket din, o zo ru. An amezeien a lâre, sell, aboe an eus prenet ar re-mañ ar c'hozh oto zo, kozh oto-se, ar re-mañ reont kemet pourmant ken. Oh, gwir a oar. Ur wech a oan pedet da vont d'an eured, da Lannion. Hag an dra-se zo pell hañ, n'eo ket war mont distreiñ ar gwashañ. N'eo ket brav bezañ tapet gant an archerien. Setu ma vreur Théophile oa deuet ganin. Me 'ma lâret da Théophile hañ. Oh, n'eo ket boan demp mont re vuan ha n'ouzon james petra n'o gav war an hent. J'ajustais ce truc bukan. N'eo ket un afar gant an avion mont betek Lannion. Ah ya, gwir eo. A-raok bourk Plistin me wele ur bandennad seul war an hent. Théophile, ket tranquille, pa vay an avion ra da spontañ ar saout. Jesus, Jesus, te zo ur barbilheras. Met n'on ket kat da gonduiñ ha kaozeal lisañs, kaer peus chom sioul. Ah ya, me vo mut neuze bremañ. Antreet a oan-me a bara bourk Plistin war an ostaleri. Oh, oamp ket gant ar sec'had hañ, met ober an touristad ivez kêriz. Aze e oa gran an traoù, gouloù kreiz an deiz. Ya, bord an nor, pinvik an dud hañ. Hañ, an Théophile, amañ n'eo ket 'vel du-mañ hañ. Goude sebur am eus kollet un tamm amzer, un avion a-raok Kerlannion a c'hell buan 'vel ur luc'hedan. Met 'oa ket padat. Théophile, an avion 'ra trouz kloz. Petra zo nevez adarre ganit? Jesus, Jesus. Pad a ran dit, an avion 'ra trouz kleuz. Hag ar retad an avion, kreiz an hent, ha dirak an archerien dispenn. Oh, me ket bet chaez 'm eus tra hañ, kentañ gwech demp da vont betek Lannion. Ya. Hag an archerien, un taol c'hwitell demp dis... Eh, la 29 là, qu'est-ce que vous faites là au milieu de la route? Vous savez pas que c'est le marché de l'agneau aujourd'hui? Oh, me n'on ket okupat gant ar marc'had, me zo font d'an eured. Ha peoc'h ket klevet zo un eured div? Daon, ya. Ya, ha me zo amañ pan de bougie. Ma n'eo ket trist. Ya. Oh, oui, marteze ha ya da brenañ ar westañ bougie demp da Kerlannion. Oh ya, ar westañ n'eo ket re, ha goude vo kavat ar rest. Eh, Nous ne pas payer pour ça et dégagez de là le plus vite possible. Klev ar peus Teofil, me zo kas ar brav da boan gant ar re-mañ. Ha ma n'eo ket ouesk an dud hañ. Goude-se oa un den bras e paseal e bisiklet. Un tamm remork bihan gantañ, gant, gant mor bihan. E, e font d'ar marc'had a oa, hag a oa arretet ganin. O fes an efrontañ dezhañ. Ya. Petra zo ne gavo ganec'h chom kreiz an an NBC? Gwellañ a ran ha peur ar ticho ganec'h o foñs an oto. Peur ket da zroet da zont da marc'had amañ. Tomm a rez ez ur stachoù chomet all er gwerzhun all. Mi, mi da marc'had da Montroulaz. Me zo e font an eur a div hag on chomet pan amañ. Pan de bougie. Ya. Ha Teofil zo dan an oto ober ar mekanisian gant e zilhad d'eurat. Ha bremañ e vo largeat tout e zilhad gantañ. Se, me zo millennier vat. Mont a ra ma gwad e Gweyen. Ya. Oh, me zo kontant da rentañ servij derc'hañ. Ma vez roet un toullad artichaut din, me c'hallo da glask boujier. Me zo o chom da nec'h aze, 'ba ar feurm ma vez gwell aze, beg ar c'hra. Oblijet a oan da blegañ dezhañ petra chom kreiz an hent betek an noz. Ya. Seul kreisteiz zo e son pa me vo echu an overneurad ha me zo amañ tamm e porientezi bord an hent. Ya. Hag ar fleur, Théophile, ar fleur zo ganin da reiñ d'an Orion. Oh, laka anezhe o foñsañ an oto. Oh, aet eo gant an aval. Oh, ha me ma prenad a boka kêr war, war ar blas an Montroulez, quoi. Oh, ma vije gwersi, hein, an disterañ vije bet mat ivez. Ya. Sell, erru eo ar paotr bras gant e korn-butun. Oh, n'eus ket bet un hanter bouji gantañ. Oh, ha me biskras an dud, hein, Théophile. Ah, ma n'eo ket du-mañ. Betek n'on direñjiñ Bi a degas a demp ur lamm pijon. Kenavo ar wech all, salut.